So, hello, welcome everyone to this week's Jim Street live webinar for our Japanese community. こんばんは。本日のジムストリート日本語版のウィークリーライブウェビナーにようこそお越しくださいました。As you can see by our title picture, it's again time for the latest, hottest news and updates. And as you can imagine, we have some hot news to share this week as we're getting closer to the start of the new binary plan next week. ご覧の通り、今週は注目の最新ニュースと更新情報についてのウェビナーになります。来週の、移行に近づくにつれ、新しい、更新情報が、たくさんあります。So before we dive into today's updates, I just want to remind you once more of the fact that on our YouTube channel, you can always come back and rewatch the past webinar recordings. And regarding the launch of the new binary plan, I highly recommend that you go to the Japanese webinars playlist and rewatch maybe the past 3 recordings where we dive much deeper into these topics. 本日のウェビナーを開始する前に、私たちの YouTube チャンネルから過去のウェビナーもすべてご覧になることができる、ということを皆さんにお伝えしておきます。バイナリー移行に近づくにつれ、バイナリー始動の前に、皆さんも特にこちら過去3つの動画は、もう一度ご覧になって、いい内容となっております。So today, the first part we're going to do is to briefly talk about the utility balance one more time. 本日はまずユーティリティバランスについてもう一度おさらいします。So just as a quick reminder, so you know that the utility balance is topped up, first of all, by 50% of your miner rewards. Then there's soon going to be an option for you to actively top up your utility balance by making a GymNet deposit. And for the active affiliates among you, you will receive 20% when your team partners use their utility balance as partial payment options. You will receive 20% commissions off that. まずはじめに、マイナー報酬の 50% がユーティリティバランスに向かいます。さらに、近日公開予定なのが、チャージすることが可能になります。これはジムネットを使ってユーティリティバランスをチャージすることが可能になります。さらに、チームパートナーが購入した際に 20% のコミッションを受け、それがユーティリティバランスにも向かいます。And yeah, then to the right, we can see what the utility balance can be used for. First of all, what's already activated is that you can use it as partial payment option for virtual land and super bundles. And soon we're also going to activate the single pool, which means that you can stake your GymNet tokens from the utility balance to earn further interest on them. 右側にそのユーティリティバランスの使い道がありますが、まずはじめに土地やセットの購入の際の一部支払いに使うことができます。さらにシングルプールにステーキングすることで、さらに年利を上げることができます。So here we have this list for you, and maybe you want to screenshot this at this opportunity, where you can see at one glance how much you can use from your utility balance as the partial payment options for your purchases. こちらの表をスクリーンショットしてもらっても構いませんが、こちらの通り、スーパーセットにより、ジムネットでいくらまで、何%まで、一部支払いすることができるのかの表になっています。And yeah, we're also going to look at an example here, just a few more slides further down. さらに、これ以後のスライドでもう一度こちらについて説明いたします。And then again, as a quick reminder, when we launch or when we go into the first phase of the new binary plan next week, this is how the commission distribution is going to work, or what's the logic behind it. 来週、バイナリー移行の最初の段階に入るにつれて、このような論理でユーティリティバランスの仕組みが、構成されています。Right? Just as a quick reminder once more, so in this first webinar where we first started introducing the new binary plan, there you also learn about how we distribute the commissions with the 70-30 rule that I'm going to talk about now. まずはじめにこちら YouTube チャンネルのこちらの3つの動画から
はじめの 70%、30% ルールを含めたバイナリーのプランを説明しています。So back here, so this just shows you when some of your team members makes a purchase, how is the commission going to be distributed? And as you can see, being split up into different parts, such as the BUSD active or available balance and a Gymnet token balance. こちらのスライドで皆さんのチームメンバーがNFT を購入した際にそのコミッションがどのように配分されているのか分かるようになっているスライドです。上の方の BUSD 部分と下の方の Gymnet 部分に分かれています。So we can see here on this picture both scenarios. So if we only look at the upper half on this picture, this is the logic if one of your team members makes a purchase and they only use, for example, BUSD as the payment options without the utility balance. まず上半分を見ますと、皆さんのチームメンバーがユーティリティバランスを使わず BUSD のみで購入支払いした際の、論理になっています。So then there's always going to be, of course, a commission that you earn as a sponsor. So for example, 10% direct sales commission. And this commission part is then split up following the 70-30 rule, where 70% goes into your BUSD available balance, and the remaining 30% you receive in Gymnet tokens that are again being split up. 10% goes to your available balance, and the remaining 20% to your utility balance, where you can again use it for virtual land purchases, super bundles, or stake it in the single pool. この上半分 BUSD で支払った際の仕組みですが、皆さんはこちらから 10% 直接販売のコミッションを受け取ります。これが 70%、30% ルールの適用となり、70% は BUSD 利用可能な残高となります。そのうちの残りの 30% が Gymnet、その中の 10% が利用可能、20% はユーティリティバランスとして、バーチャル土地やセットの一部支払いに使うことが可能になります。And now if we also take into account the bottom half of this picture, this shows the logic when one of your team members also uses their utility balance as a partial payment option. そして下の方、下半分はユーティリティバランスを一部支払いした際の例になっています。Now, the BUSD part, of course, is still going to follow the same logic as here. And then there's also going to be the Gymnet part from the partial payment option using the utility balance. And those Gymnet are being split up, as you can see here. 20% will be forwarded as commission to the sponsor. The remaining 80% goes to the company wallet where it can be used for future promotions or burn events. 下半分、製品をユーティリティバランスの一部支払いで購入した際は、BUSD とユーティリティバランス両方使うことになりますが、BUSD の部分は上半分の仕組みそのままになります。そしてユーティリティバランスで支払った部分はGymnet部分となり、そのうちの 20% が皆さんへのコミッション、80% が私たちの企業のウォレットに入ります。And then you can see down here that the person who makes the purchase using their utility balance as partial payment option, they're also going to be credited utility points, meaning they receive 2 utility points for each dollar spent as partial payment from their utility balance. さらに一番下の方に購入した方がユーティリティポイントというものを獲得できるようになっています。ユーティリティバランスを使った支払いの際、1ドルにつき2つのユーティリティポイントを獲得することができ、これが土地と購入などに使うことができます。So let's go ahead and take a closer look at the utility points in particular. では、ユーティリティポイントについて説明します。So you can receive utility points, as we've just learned, when you make purchases using your utility balance. And those of you who are also active affiliates, once we activate the monthly subscription with the new binary affiliate plan, you're also going to receive utility points based on your monthly affiliate subscription fee.
このユーティリティポイントはユーティリティバランスを使った製品の購入、また月額のサブスク額から獲得することができます。So whenever you use your utility balance, you receive 2 utility points for every dollar from the utility balance that you use as partial payment. ユーティリティバランスによる一部支払いで製品を購入した際は、ユーティリティバランス1ドルにつき2つのユーティリティポイントを獲得することができます。And the active affiliates among you, once you start paying your monthly subscription fee, you will receive 1 utility point for every dollar spent. そしてアクティブアフィリエイトの方はサブスク額を払いますが、サブスク額1ドルにつき1つのユーティリティポイントを獲得することができます。So as you can see, even if there's going to be that monthly subscription fee for affiliates, you will be redeemed, or there's going to be some sort of compensation in the form of utility points that can then be used in exchange to for virtual land in Gym Street. このようにサブスク額を払った際にもユーティリティポイントとして土地購入につなげることができます。And right here, we have an example to help you understand how you receive those utility points and how they can be used. こちらのスライドでユーティリティポイントがどのようにして、使用することができるのか説明しています。So first of all, I'm just going to jump back here again. So we are looking at this example right here. So if you buy a virtual land parcel in Gym Street and you use your utility balance for the partial payment option, you can pay 10% in Gymnet tokens, which equals $14.40 worth of Gymnet. こちらからバーチャル土地を購入した際には、購入額の 10% である 14.4 ドル分をジムネットの一部支払いで支払うことができます。So back to our example. So we assume that you are going to buy a land parcel, which costs $144. You used your utility balance for the partial payment option. Since you can use 10% from your utility balance, that equals $14.40 as partial payment in Gymnet. 先ほどのスライドの通り、一つの土地価格を144ドルで購入した際、そのうちの 10% の 14.4 ドルをジムネットでの一部支払いで支払うことができるようになります。Now, when you use your utility balance, you get 2 utility points for every dollar. So following this example, since we used $14.40 worth of Gymnet from the utility balance, in this example, you will receive 28.8 utility points, 2 points for every dollar. ユーティリティバランスを使うと、1ドルにつき2つのユーティリティポイントを獲得することができます。こちらの例では 14.4 ドルから 28.8 ユーティリティポイントを獲得することができます。And now if we assume that one would go ahead and buy 5 land parcels using their utility balance, or you do this 5 times, then it would mean if you multiply these 28.8 utility points times 5, it equals 144 utility points, which is again the price of 1 land parcel. So as a result, for every 5 land parcels that you purchase with your utility balance, you can get 1 more land parcel for free. このように一つの土地価格で 28.8 ユーティリティポイントを獲得することができますが、これをかける5すると144となり、一つの土地価格を購入することができるポイント数となります。ということは、ユーティリティバランスで購入した土地価格5つにつき、1つ無料で土地価格を獲得できる計算になります。Now, one more important notice here, which you may also take note of, is that the utility points can only be used in exchange for virtual land, and they will not count as own investments towards the qualification of your ranks, and they will also not generate any commissions. ここで注意点が2つあり、ユーティリティポイントは土地購入にしか使うことができず、またユーティリティポイントで購入した額は売上に加算されることも自己購入額に加算されることもないため、新しい上のランク獲得につながることはありません。However, if we can see here from this example, of course, there's a great benefit
to each user once you start utilizing your utility balance as you get these utility points, and that way you can accumulate even more virtual land in Gym Street. ですが、こちらの例でご説明した通り、ユーティリティポイントを使うことで、より土地を多く購入することができるという大きな利点があります。Let's quickly jump back to this slide one more time to bring your attention to this little footnote down here that this is an advance notice and the utility points will be activated after the binary launch. So we just inform you how that's going to work, that there are going to be utility points, however, they're just not yet active. こちらのスライドの左下にある注意書きですが、これはまだ事前のお知らせ段階であり、ユーティリティポイントはバイナリの起動後に有効になります。And of course, you will be notified as soon they're activated in the system. そしてもちろんユーティリティバランスが始動した際にはすぐに皆さんにお伝えします。Now let's move forward with our hottest news and updates. And as a final reminder that until, I was supposed to correct this. Remember yesterday, I forgot to do so. Until the 7th of August, you're still able to acquire the dual miners that are generating Bitopex tokens alongside Gymnet. 次の更新情報に移ります。Bitopex トークンを生み出すデュアルマイナーは8月7日まで期間延長となりました。Okay, so just so you know, those of you who still want or may want to take opportunity of the fact that you can earn Bitopex tokens together with Gymnet, you still have time to acquire these limited time offer dual miners until the 7th of August. Before that offer will be gone for good. ということで、Bitopex トークンにまだ興味のある方は、期間限定期間が8月7日まで延長になりましたので、もう1週間時間があります。And then also to make you, or as a side note, right, that these super bundles, if you purchase the dual miners as parts of super bundles, will also get you special benefits in preparation for the new binary plan. Could you repeat that? Yes. So basically, I'm talking about this part here, that it coincides that this dual miner special offer also is valid alongside the special offers regarding the super bundles that will get the people, the users, special benefits in preparation for the new binary plan when it comes to transferring their ranks. そしてこちらのデュアルマイナーの購入により、新しいバイナリー報酬プランの開始に向けて、より高いランクを確保することにもつながります。Now, we will get or talk about this in more detail also, but first, I want to move on and talk about the next generation dual miner that's going to be released once the Bitopex dual miner will be done or over the limited time offer. 今お話ししましたより高いランクを確保することに関してはこれからまた説明しますが、新しい情報公開として、Bitopex の次のデュアルマイナーがプランされています。Now, next week, so from the 8th of August, basically, we're going to launch the next generation dual miner, and this one's going to generate both Gymnet alongside Filecoin as rewards. 新しい情報公開として、来週8月8日から次世代のデュアルマイナーが開始されます。こちらのデュアルマイナーでファイルコインを獲得することができるようになります。So I will first jump to the brief explanation for those of you who may not yet know Filecoin. So basically, Filecoin is a decentralized storage providing service. ファイルコインについて、少し簡単に説明すると、ファイルコインは、分散型のストレージシステムとなっています。So most of you probably already use cloud services such as Google Drive or Apple Cloud or maybe even Amazon Web Services you may be familiar with or heard of. So Filecoin is very similar to those kind of services,
with the major difference that it's blockchain based and it's working decentralized. 皆さんも Amazon や Google のクラウドサービスをご存知だと思いますが、ファイルコインもそれらと同じように、情報を保存することができるサービスとなっています。一つの違いが、こちらはブロックチェーンベースとなっています。And yeah, since Filecoin is a decentralized service, it can be both used from a user perspective. So if you want to store data in the Filecoin network, but you can also appear as a storage provider and generate earnings by providing storage space to the network, which is what we are going to do here with the Filecoin Dual-Miners, and the earnings will be then redistributed as rewards to the owners of the Filecoin Dual-Miners. こちらは分散型のサービスとして、皆さんの情報を保存することができるほか、我々が保存スペースを提供することでお金を稼ぐことができるようになっています。So, let me bring over my web browser here so that we can have a quick look. So if you go to filecoin.io, that is the website. And as usual, we highly recommend that you go ahead and do your own research also about our business partner projects to get a better idea whom we are working with together and also to understand the benefits with these business partnerships. このように私たちが皆さんにいつも申し上げていることですが、我々のビジネスパートナーとの協力に関しても、皆さん自身が情報を検索して調べてみることで、彼らがどのような企業なのか、そしてどのような利点を持っているのか、調べることができます。So for example, if you look deeper into the store part on the Filecoin website, you can find a lot more information about what Filecoin can be used for, even beyond simple cloud storage. 例えばこちら、ファイルコインのウェブサイトからですと、クラウドサービスのほかどのようなサービスが提供されているのか、調べることができます。And what I just want to show you in particular here today is the first early adopters projects that are already using Filecoin. So for example, Wikipedia, which I believe most of you already know, it's a very well-known web-based encyclopedia, and Wikipedia is already using Filecoin to back up their database. 特に一例を見せますと、ファイルコインのサービスを使っている早期採用者のグループの一つとして Wikipedia があります。Wikipedia もファイルコインの、クラウドサービスを使っています。Now let's jump back here to the presentation slide. And now let's talk about the rewards distribution. You may recognize that it looks a lot different from the Bitopex rewards and also the Gymnet rewards. So with the different time periods. And I will now briefly talk to you about why that's the case. ご覧の通り、報酬の配布期間についてお話ししますが、ご覧の通り、Bitopex や Gymnet とは全く違う期間が設定されています。Now, with Filecoin as the extra rewards token, we are actually going to provide storage space to the Filecoin network to mine Filecoin to be able to distribute it as rewards, which requires us also to purchase actual hardware that will be used for the Filecoin mining. こちらでは、保存スペースを提供するために、実際にファイルコインをマイニングしてハードウェアを提供する形になります。So that's why in the first 1 to 8 months, you may only expect a very small monthly reward. So we're going to take a small portion of the miner purchases, so the raised capital, to buy Filecoin from the exchanges and redistribute as rewards, such that there's going to be at least a little bit during that first period. But the majority of the raised funds have to be accumulated until there's enough funds to be able to purchase the first Filecoin mining rigs. そのため、最初の1から8ヶ月間は、
ごく少額の、月額しか戻ってくることはありません。これはマイナー売上のごく一部をファイルコインを市場から買い上げ皆さんに配布することに使い、大部分は集められ、その後にハードウェアを購入するために、貯蓄しているためです。And yeah, once the hardware got purchased and installed and attached to the network, so we expect that to happen after approximately the first 9 months. So within the first 9 to 21 months, you may expect a monthly return of about 1 to 3%. そして、9ヶ月の後にハードウェアを購入、セットアップが完了し、1から 3% の利益を上げることができます。So this is what's called the warming up phase. It has to do with the way Filecoin mining works. And then after this time period, a plateau will be reached. And then throughout 80 months, more or less, we expect to generate between 2 to 6% per month on a consistent basis. そして、この9ヶ月の後、9から21ヶ月の間は、ファイルコインのマイニング独自のウォームアップ期間というものがあり、その後に、月額2から 6% の、報酬を受け取り始めることができます。And from these time periods, you can already tell, of course, that the next generation dual miner with Filecoin is definitely a long-term oriented project. このことから、次世代のデュアルマイナーであるファイルコインのプロジェクトは、長期的なプロジェクトとなることがわかります。All right, so let's move on. And now the second half of today's update webinar, we'll again talk about the new binary plan that's going to start in the first phase next week. And again, to remind you that the binary rank boost is also still available until the 7th of August. では本日の後半に移りますが、来週から始まるバイナリーランクのブーストについてお話しします。So we briefly talked about this when we learned that the Bitopex Dual-Miners are still available until the 7th of August. The same goes with the binary rank boost, which refers to the special option that is available when you purchase one of our super bundles to get extra career volume towards your rank transfer into the new binary plan. デュアルマイナーと同じくランクブーストも8月7日まで有効となります。このランクブーストというのは、特別に選ばれたセットの一つを購入することでより高いランクを、簡単に確保することができる、チャンスとなっています。Now, first of all, there are these three special super bundles that not only get you extra career volume, but also ensure that you at least get one of these specific ranks that are tied to these super bundles. このようなランクブーストに選ばれているセットを購入することで、まずはじめに、バイナリー交互のランク計算用の累積売上を、追加することができます。さらに、少なくともシルバー、ゴールド、プラチナのランクを確保することができるようになります。Now, I can already let you know that the specific ranks, so when you buy the basic bundle, you get the silver rank with the binary, when we start the new binary plan. With the R6 super bundle, you get the gold rank. And with the R10 super bundle, you get the platinum rank. These specific ranks are still going to be available during the holding tank period as well. こちらにあります基本セットを購入することでシルバーランク、そして801ドルのセットでゴールド、R10 のスーパーセットでプラチナランクを獲得することができるのはホールディングタンク期間中も継続されます。However, as you know, every super bundle can get you extra career volume to allow you to start from a higher rank than you would normally qualify for. This extra career volume is only available until the 7th of August.
ですが、どのセットを購入した際も、バイナリー移行後の、ランク計算用の累積売上が追加されますが、この累積売上の追加は8月7日までとなっています。So, this post right here, it has also been shared in the Telegram group. So that's where you can see until the 7th of August, you still have the chance to lock in the extra career volume by purchasing one of our super bundles. こちらにあります通り、8月7日までは、このスーパーセットを購入することで累積売上の追加が可能となっています。And now let's go ahead and jump to this slide right here to remind you how the extra career volume works and how it can benefit you. 次にこちらのスライドで、バイナリー移行後のランクに関して、今、累積売上を追加することの利点についてお見せします。So in our example, we assume that James here, who has already joined quite a while ago, has generated or has been generating $800,000 in career volume until the binary transfer, which would get him the double platinum rank. こちらの例では、ジェームズが加わった後、総売上、累積売上70万ドルで、このままだとバイナリー移行後、ダブルプラチナのランクを獲得することができます。And now in our example, James buys the basic bundle during our promotion period to get 30% extra career volume for the binary transfer. こちらの例では、ジェームズが現在行われているプロモーション期間中に327ドルの基本セットを購入し、累積売上が 30% 追加されます。So as you can see here, this would result in James having just over 1 million career volume that would count towards his binary transfer. And instead of being ranked at double platinum, he would now get the diamond rank in the new binary plan because of the extra career volume. そしてご覧の通り、その結果、100万ドルの累積売上となり、移行後のランクがダブルプラチナからダイヤモンドに一つランクアップします。All right. And right here in this table, you can again see that. So again, to remind you how that works. So your current affiliate rank will be transferred into the new binary plan solely based, or the only qualification requirement or criteria is going to be your team sales that you've generated so far. こちらの表から説明します。現在のランクから新しいシステムでのランクに移行する際には、チーム売上のみから計算されます。So this example we just looked at, we had James who generated $800,000 in team sales, which would have placed him in the double platinum rank because that's just under 1 million, right? It's between the 250 and $1 million. But 800 then would result in him getting the double platinum rank. こちらの表から先ほどのジェームズの80万ドルの累積売上だとダブルプラチナのランクになることがわかります。それはちょうど25万から100万の間なのでダブルプラチナになります。So, and by purchasing that basic bundle to get 30% extra career volume, we thus added 30% more, and we counted his team sales with an extra 30%, and that's why he got just over 1 million, which got him the diamond rank for the binary transfer to start off with in the new binary plan. ですが、ジェームズは基本セットを購入したことにより、累積売上が 30% 追加となり、先ほどの80万ドルから100万ドルを越す額になり、一つ上のランクであるダイヤモンドランクを獲得することにつながります。Now, for all active affiliates among you, you definitely want to consider this beneficial option because the main advantage that you get out of it is to increase your weekly max payout from the start. 特にこちら、
アクティブアフィリエイトの方にとって、重要となるボーナスが、このことにより皆さんの、週の最大報酬額が、アップグレードされます。Right? Because why is it so important? So right now, for the transfer, the only qualification requirement you have to meet is the team sales volume that you've been generating so far, as we just said. これまで、見るべきポイントはこちらのチーム売上のみでした。So again, in this example with James, simply by purchasing the basic bundle to get 30% more career volume, he started out at 1 million and he could immediately jump forward to diamond because otherwise, look, he would have started as double platinum, and after we launched the binary plan, he would have had to, first of all, go ahead and increase his sales volume to 1 million. But at the same time, he also needed to qualify to meet the qualification requirement to build 3 double platinum team partners within his structure. こちらの例では、ジェームズは基本セットを購入し、売上が100万ドルを超すことになり、ダイヤモンドランクを獲得しました。ですが、彼がここで基本セットを購入せず、ダブルプラチナのまま、新しいバイナリシステムに移行していたならば、移行後にダイヤモンドランクを目指すには、売上を100万ドル以上にするほかに、3人のダブルプラチナのパートナーを見つける必要があります。So that's why now, since we are still in the preparation phase, right? Next week on the 8th of August, we start with the first phase of the binary transfer. So until the 7th of August, you still have that option available to get that extra career volume to allow you to skip ahead in ranks easily without having to meet any further qualification requirements. そのため、今現在、バイナリー移行前の段階で、すでにより高いランクを目指し、累積売上を追加することがお勧めとなっています。And then I just want to show you this slide also once more to inform you that these 3 super bundles that get you specific ranks unlocked will still be available after we actually go live with the new binary plan. However, as you can see, they will be tied to higher priced super bundles. So to buy into these specific ranks, which is available for both existing as well as new members, you still have the chance to do this at much better prices now until we go binary. また、バイナリー移行後も、こちらの一定のセットを購入することで、少なくともシルバー、ゴールド、プラチナのランクを獲得することができるランクブーストは続きますが、ご覧の通り、その価格が大きく上昇します。そのため、今のうちに新規既存メンバーも今のうちにこちらのセットを購入することがお勧めとなります。However, I do have some good news for you. These beneficial prices are still going to be available even during the holding tank period. So there will be another 2 weeks time that you can take advantage of the lower priced super bundles to easily buy into these ranks when we start the new binary plan. ここで、いい情報があります。ホールディングタンク期間中もこちらのランクブーストは続きますので、皆さんはまだあと2週間時間があります。あと2週間の間はこちらの安い価格で、ランクブーストを受けることができます。So let's come back to this slide just one more time. Now this option is available for both existing as well as new members. So for any existing members, of course, you can check your current team volume to see whether the extra career volume would get you maybe an even better rank. However, you can lock in at least these ranks for sure by purchasing one of these 3 super bundles. So as you can read down here, whichever option will be better for you is going to count. バイナリー移行後のランクに関しては、
7月のこちらのプロモーションのスーパーセットを購入すると、バイナリプランへのランク移行後により優れた方のランクを獲得することができます。ということは、累積売上と累積売上の追加分、またはこちらのスライドにある保証されたランクのいずれか優れた方のランクを獲得することができます。Just again, as a reminder, very important, the extra career volume option. This part is only valid until the 7th of August, as we just said. That is due to system architecture that we cannot easily sustain throughout the holding tank period. So if you want the extra career volume, you would have to purchase these super bundles before the 7th or until the 7th of August. Within the 2 weeks holding tank period, you can still buy one of these to get for sure one of these ranks. ここで、こちらにある、ランク計算用の累積売上の追加というのは8月7日までとなっています。その後はシステムの構造上、調整が難しくなるため、8月7日までとなっています。その後のホールディング短期期間中も、保証されたランクを獲得することができる、プロモーションは続きます。All right, so you definitely want to inform all your team members who may not be here now in the live call today that they still have this option available if they want to make use of it before the 7th of August. そのため本日のウェビナーに参加できなかったチームメンバーの方にもこの情報をお伝えしておいてください。And now let's move forward. I will again jump to this slide once more to briefly talk about the monthly subscription for active affiliates. では、ここで、毎月のサブスク額についてお話しします。Just to quickly remind you again, you can hear about all these things in more detail in these previously recorded webinars. 今からお話しする内容は、すでに YouTube に、上げられたこちらの動画で確認することもできます。So, if you go back to rewatch these, you will learn that we are going to introduce a monthly subscription model for the active affiliates. アクティブアフィリエイトに向けて、毎月のサブスク額というものを設定することになりました。So basically, this subscription model is going to replace the current repurchase. So anyone who wants to keep their affiliate status active right now in the current affiliate plan has to repurchase products worth $100 every month. We will get rid of that and replace it with the monthly subscription model. これがこれまでの毎月最低$100の再購入額というの代わりにサブスク額というものを設定します。Now, one thing for the binary transfer to activate your position in the new binary plan, the initial requirement is your own investment of at least $100. ここで最初の月は少なくとも$100の自己購入額が必要となります。However, considering the fact that many of you have already made purchases within the month of July and the first week of August, these purchases are going to count as your initial activation. And if that's the case, you will also get the first month subscription free. しかし皆さんの多くは7月から8月の第1週の間にすでに$100相当の NFT 購入を達成していると思います。そのため最初の月は無料となります。And then again, what we just learned earlier in today's update webinar is the fact that once you start paying your monthly affiliate subscription, you will get utility points for every dollar. そして別のスライドでご説明しました通り、毎月のサブスク額を支払いし始めますと、ユーティリティポイントを獲得することができます。And then one more final reminder also until the 7th of August. So you can already see this is a very important date here. We still have the leadership incentives available. So those of you who may be close to reaching one of these or any leadership incentive,
you can still make it until the 7th of August to get the cash bonus that comes with it. さらに8月7日まで追加キャッシュボーナスのリーダーシップインセンティブが期間延長となっています。この通り8月7日がとても重要な日付となっています。And if you've been following along with our posts in the Telegram group, you have most likely seen that just recently we had quite a few people who still made it during these days. 私たちのテレグラムグループの投稿をご覧になっていた方は、すでにご存知の通り、何人かの方が、最近また新しいキャッシュボーナスを受けることができました。And yes, I always love to see these examples because it clearly shows what is possible and that we always have people within our community who understand how to leverage even the current affiliate plan to reach these goals and cash out the bonuses. このように我々のコミュニティにも、現在のアフィリエイトプランの中で、キャッシュボーナスにつなげる方法を理解している、そして皆さんに可能性を見せてくれる方々がいます。So let's come back here and jump to our dashboard. So if you log into your dashboard and you go to the partner area. ここでダッシュボードに接続し、パートナーエリアをお見せします。That's where you can check the leadership incentives. And at the top, you can see that it's still available for 3 days. And here you can also see your current status. そのようにログインすると、そちらからリーダーシップインセンティブを確認することができ、ご覧の通りあと3日間残っていることがわかります。そこから皆さんがリーダーシップインセンティブに向けてあとどのくらいで達成することができるのかも確認することができます。So if you just come here, you can check your current status and you can see that, for example, to reach the gold pin, you would need to generate $75,000 in team revenue according to the 50% rule, plus 2 silver partners from different teams. That's when you get to the gold pin and you will receive a $2,300 cash bonus. そうすると、例えばこちらでは、ゴールドピンまで 50% ルールによると、$75,000の売り上げ、かつ2人のシルバーパートナーが必要とあります。それらを達成すると$2,300のキャッシュボーナスを受けることができるようになっています。Right? So you may want to have a look here, see where you're currently at, and just see what's possible, even if there's only 3 days or still 3 days left, depending on from which mindset perspective you view it. It's still possible for you to reach these leadership incentives as the recently shown examples prove. あと3日間しかない、または見方を変えると残り3日間もあるので、このようなリーダーシップインセンティブをどうぞ活かしてください。All right, and now one more thing, since we're already in the dashboard, let's come back here to the main area, and we're now going to jump back to the utility balance for just a second. すでにダッシュボードをお見せしているので、ついでにメインエリアからユーティリティバランスもお見せします。So first of all, what you need to know is up here you can view your utility balance, how much GymNet you currently have in there. まずはじめにこちらの上の方から皆さんのユーティリティバランスの総額を確認することができます。However, what's important for you to know, you must first come to your miner rewards and from your available balance, claim your GymNet rewards also to update your utility balance. So with the claim process, the system also updates your utility balance with the available balance. ですが、まずはじめにマイナー報酬からジムネット報酬を獲得するというステップが必要です。ジムネット報酬を獲得することで、ユーティリティバランスがアップデートされる仕組みになっています。So that's very important.
that you claim your GymNet first. Then you get the actual amount of GymNet that you can use into your utility balance. And when there is sufficient GymNet tokens in there, you can go to the dashboard, scroll down to the offers, and use this switch here at the top right and choose utility to make it available as a payment option. このように、まずジムネットを獲得することで、ユーティリティバランスがアップデートされ、そうするとダッシュボードから右上のスイッチを選び、ユーティリティバランスを使って購入することができるようになります。All right. And if you pay attention here to the prices, to the product prices at the bottom, when I switch to utility, how the prices get updated with the partial payment option that can be used from the utility balance. 右上のスイッチを動かすことで、製品価格が一部支払い込みの価格に変更されます。However, there's one thing one must know. The system will only determine whether you have sufficient funds in your utility balance once you initiate the purchasing process. And only if there's a sufficient GymNet in your utility balance, it will also be shown as an available payment options in the purchasing process. ここで購入プロセスを始めるまでは、GymNet No, sorry, I didn't get that. Could you explain that again, please? So the one thing that still needs to be improved. So when people choose their utility balance and they start the purchasing process, right? The system, wait a second, purchase for myself. External wallet doesn't work. The system will only determine whether you have sufficient GymNet tokens available when you get to that step in the purchasing process. ここで少し改善点がまだ残されているのですが、ユーティリティバランスを選択すると、購入プロセスに進んでからしかシステムがユーティリティバランスが、不足しているかどうか確認しません。But yeah, you can easily check it out beforehand by claiming your GymNet tokens to get your amount up here. そのため、前もってGymNetを獲得し、ユーティリティバランスをアップデートして、ユーティリティバランスが、不足していないか確認する必要があります。And when you go to the miner rewards, you also see the current GymNet token price. マイナー報酬の画面から、GymNetトークンの価格を確認することができます。And let's stick to our example with the $14.40, which is 10% of one land parcel that can be used as partial payment from the utility balance. 先ほどの例で用いた$14.4という、一つの土地区画の 10% の価格から計算します。So I will just divide it by the current price as it's shown right here.$14.4を現在のGymNetの価格で割ります。And that's how I can find out that if I want to use GymNet from the utility balance as partial payment for one land parcel, for example, I would need to have at least 505 GymNet tokens available in my utility balance. このようにして、ユーティリティバランスから、トークンを使って支払う際には、いくらの、GymNetトークンが入っているべきか計算することができます。この場合、500個の GymNetトークンが必要となります。So you can see here from my example that it would not work because, of course, 245 is insufficient funds to be used as partial payment option. So I would need at least 505. And we are going to improve this, of course, to make it easier and more straightforward. However, currently, that's how you can determine whether you have sufficient GymNet available to use as partial payment. 私の場合は今現在245のトークンしか持っていないため、505トークンに満たないために、ユーティリティバランスを使うことはできません。
この通り、まだ改善点があるのですが、より簡単にするため、これから改善されることになると思いますが、今現在は、このような計算をすることにより、ユーティリティバランスが不足していないか確認することができるようになっています。All right, so that was that part. And now let's get into the final part of today's update presentation and give you the sneak preview for next week regarding the binary transfer. では本日のアップデートウェビナーの最後の話題にトピックに移りますが、これが来週のバイナリ移行についてお話しします。So on the 8th of August, we're going into the first phase of the binary transfer, which is the holding tank. 8月8日にはバイナリ移行の最初の段階であるホールディングタンク期間が開始されます。So this will be a 2 weeks period. We've already talked about this in our previous webinars. Again, go back and watch the recordings if you haven't yet. And during that period, you will be able to specify your first line team members, whether they should go left or right in your binary tree and also in which order. この2週間の期間中、ファーストラインパートナーが右足、左足、どちらに配置されるべきか考えることができます。このことに関しては前のウェビナーでもお話ししました。And after that 2 weeks period, we are going to go through the actual team transfer, meaning that we are going to fix the binary tree. You will not be able to move people around anymore. Then it's going to be reviewed to check whether there were any errors and everything has worked correctly. And finally, we will then activate the binary tree. And that's when we actually go live with the new binary plan. この2週間の期間後にバイナリツリーが固定され、エラーがなかったか確認される作業が始まります。その後にバイナリツリーが開始され、実際にバイナリプランも始動となります。Again, to remind you, that's what the holding tank is going to look like. You will be able to change the positioning of your first line team partners. You can choose whether they should be placed left or right. And you have also the option to set the account type to your own account if you plan to set up a multi-account structure for yourself. ホールディングタンクのページはこのようになっており、ファーストラインチームメンバーの配置を移動することができ、どこに配置するのがベストか考えることができます。また、右側から自分のアカウントを使用する場合は、このようにしてマルチアカウントにも対応していることになっています。And then you are also going to be able to see your status, like the turnover progress, how much team turnover did you make, which rank is it going to get you in the new binary plan, whether you purchased one of the special options, super bundles with the extra career volume and so on. All of this will be shown in the transfer dashboard. そしてまた、トランスファーダッシュボードから自分のステータスを確認することができ、ここから、現在の累積売上、バイナリプラン移行後のどのランクになることが見込まれているのか、どのスーパーセットを購入したのかなどを確認することができます。Yes, and then again, the holding tank period, which is the first phase of the binary transfer, will last 2 weeks. So there's really no need to rush things. There's no need to worry whether you will have sufficient time or not. You will definitely have sufficient time to go through your team structure and set up everything the way you want it to be. このよりホールディングタンク期間という、バイナリ移行の最初の段階が2週間確保されているため、十分な時間があると思います。急がず焦らず、皆さんが考える時間が用意されています。Really, the only thing that is time critical, again, to remind you before we end today's webinar, is if you want to take advantage of the extra career volume. As we said, this option will be gone after the 7th of August. So you still have a few days left to get one of these super bundles with the extra career volume, if that will help you to get a better rank for the transfer. 本日のウェビナーを終える前に、
時間的に猶予があまり残されていないのは唯一、累積売上の追加が8月7日までとなっているため、それまでに、ランクやバイナリー移行後のランクをより高いものにしようと考えている方は、累積売上の追加は8月7日までとなっています。And again, these three special super bundles, even when the extra career volume option will be gone after the 7th of August, the specific ranks that are tied to these three specific super bundles, this option is still going to be available during the 2 weeks period in the holding tank. また、累積売上を伸ばすことができるのは8月7日までとなっていますが、ホールディングタンク期間中も、こちらのプロモーションは続きますので、最低でもシルバー、ゴールド、プラチナのランクが保証されたセットを購入することはできます。And then one final, where is that? Just a second. I need to find the right chat where I posted this, so I can easily read it off. Here we go. One more thing regarding the commissions during the holding tank period. ホールディングタンク期間中のコミッションについてもう一点あります。Now we are going to share all this in much more detail next week. So next week's webinar will be only about the binary transfer in all detail. こちらに関しても来週より詳細にご説明する予定になっています。来週のウェビナーでは、ホールディングタンク期間中のお話のみに絞って詳細にご説明いたします。So just so you already know in advance how things are going to work regarding your commission payments. ただ、事前に皆さんが知りたいと思っていると思いますので、コミッションの計算について今のうちにご説明しておきます。Now, during the holding tank period, you will still be able to sign up new members, and you are going to receive the direct sales commission immediately, the 10% direct sales commission. ホールディングタンク期間中も新規参加者を登録することはでき、その間も直接販売コミッションの 10% を獲得することはできます。All other commissions, like the team bonus or the matching bonus that are going to become available with the new binary plan, those will be determined in hindsight after the holding tank period. その他、チームボーナス、マッチングボーナスなど、バイナリプランに含まれているボーナスは、このホールディングタンク期間が終了した後に計算されます。And actually, this does, of course, make a lot of sense, because when you think about it, during this 2 weeks in the holding tank, everyone will be able to move their people around from left to right and so on. So this is how would the system be able to determine when a binary cycle gets closed if people could still be moved around. このことは理にかなっていて、このホールディングタンク期間中にはバイナリーサイクルを閉じることができず、皆さんがまだ右から左、左から右へ配置を変更することができるため、バイナリーサイクルが閉じることができず、そのためその2週間の後に計算されるようになっています。Therefore, during the holding tank, yes, you will still be able to register new members. You're going to receive your direct sales commission, but only after the binary tree gets activated in its final stage. That's when the system can determine the binary cycles, how they would have been closed, and in hindsight, generate the commission volume points and also the commissions that come with it. このように、ホールディングタンク期間中も新規参加者の登録は可能ですし、直接販売コミッションも受け取ることができますが、その他、チームマッチングボーナスは、ホールディングタンク期間後に、バイナリーサイクルがどのように閉じられることになったのか再計算され、配分されるようになっています。その後で、コミッションボリュームなども計算されます。All right, guys. But as we said, all of this information will be shared in all details next week. This was just to inform you beforehand
such that you have a vague idea of what's to come. このように前もって少し皆さんにご説明いたしましたが、詳細にまた来週説明しようと考えています。So thank you very much for taking the time tonight to join our live webinar. I wish you a great weekend and successful week ahead. And of course, look forward to seeing you all back again here next week. では本日のライブウェビナーに皆さん最後までご参加いただきありがとうございました。また来週のウェビナーで皆さんと会えるのを楽しみにしています。